Selanjutnya, assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Bagaimana hukum ketika kita bersedekah dengan harta yang haram? Geutanyong dia. Na ureuëng geumeuseudeukah ngon ata hareuem, hanjeuet mu, hanjeuet meuseudeukah. Ata hareuem nyan hana sah milék. Tameuseudeukah keu agama hanjeuet keubuet. Teukeudi na ureuëng geujak jok seudeukah hareuem dan lé ureuëng teurimong geuteupeue nyan hareuem, ék jeuet geupakèk keu makanan? Han. Geujak bloe breueh, geujak bloe eungkôt, ék jeuet? Han. Meunyo ka geucok ho geumé, meunyo ka geucok ho geumé, geupeugah gôt-gôt. Peugah bisi-bisi. Tapi meunyo jadikan makanan, jangankan nyang ka jelas hareuem. Ata nyang memang puna ni hana göt, nyan pih han geubi mé keu makanan. Contoh, nyoe lakèe ma. Ini tolong dipahami dan dimengerti, bèk treuk ureuëng droen salah penafsiran bak lôn peugah nyoe. Neupeugah dalam kitab, dalam kitab putra nan muamalah, bak bab muamalah. Na sidroe ureuëng gobnyan geukeurija bak teumpat meunajih. Ha? Contoh meuteumé bahasa tanyoe, nyoe lakèe ma meurayeuk that. Meunyo teukeudi na lam kawan nyoe ataupun nyang neudeungoe pengajian nyoe, nyoe kon menghinakan, tetapi ini memperjelaskan persoalan. Karena na ureuëng teumanyong nyoe pat. Dan beujeuet keu ileumèe nyan teuh. Hana jeuet keu masalah, hana jeuet keu hina. Contoh, ureuëng geukeurija bak pekerjaan boh-boh tinja. Jak seudok. Ha, ureuëng jak boh kotoran. Na WC ka sumbat, na WC ka ulak. Telepon treuk. Ha, ka geujak ureuëng nyan. Gobnyan bermain dengan najis. Nyan bak geuculok pipa, keunong pipa, walaupun na geupakèk sarong jaroe dan lain sebagainya, badan geuh han keunong ngku. Peue jameun nyan, keunong ié-ié nyan bak badan teuh. Tapi gobnyan na phala geuh. Bèk bang ka tapeugah nyoe pun teuka hana phala. Droeneuh nyang neukeurija bak boh tinja, droen geubri phala. Peue phala droen telah membantu orang banyak untuk memberi kenyamanan bagi orang lain. Na phala. Nyoe nyang taneuk peugah kon masalah, kon masalah peue laén. Gaji droen. Ha, na geubi péng lé ureuëng nyang tukang yue. Nyoe péng nyoe pakriban nyang keuneuk peugah. Na haleue tacok buhan. Secara hukum fiqah halal kita ambil karena ini adalah ujrah, upah daripada pekerjaan. Tanyoe takeurija nyan. Teuma roh bak nyan keurija. Meunyoe teukeudi tadapati dengan cara nyang lagèe nyan, uang itu sah kita ambil. Tetapi neuarahkan, kalau sudah orang itu membayar dan kita telah mengambilnya, maka seyogianya, sepantasnya, sebagusnya, jangan kau jadikan itu uang untuk membeli makanan pokok. Nyoe nyang keuneuk peugah. Jadi bèk tabloe breueh. Reuncana tamita péng, bacut taneuk bloe breueh. Geupeugah, kon hana haleue pajoh boh. Meunyoe teukeudi tabloe breueh, sah. Sah. Hana göt. Hana göt tabiat, hana göt pandangan. Karena tadapati dengan cara bermain-main dalam najis. Tapi tabloe pakaian dan lain sebagainya, nyan hana masalah. Contoh lom. Ha, bah contoh saboh treuk. Tanyoe buet meukat méuh. Trok sidroe ureuëng agam geujak peugöt méuh keudroe geuh. Geumé batèe euncit, geuyue ikat euncit, geuyue ikat batèe nyan ngon méuh. Keu ureuëng agam kon keu peurumoh geuh. Ka. Huköm peubloe méuh bagi halal. Keu soe? Keupada nyang dibolehkan. Keu ureuëng inong. Na ureuëng agam geujak bloe méuh keu peurumoh geuh. Jeuet. Na ureuëng agam geubloe méuh, geuculok lam kek, gobnyan ureuëng lajang. Geubloe méuh, geuculok lam dompet. Pakon? Geupeugah gobnyan ureuëng jak-jak. Keunan nyang meunan keuh, meu-BO kadang na méuh meusimayang lam dompet teuh. Peue lé meusipak glah-glah gob bak jalan. Ngon tabayeue keu beukal. Adakah boleh membawa emas laki-laki yang tidak ada istri? Ataupun dia menyimpan itu emas untuk pribadinya? Ho nyang geujak geuba. Kon geukeubah bak ureuëng nyang jeuet pakèk. Kon geukeubah bak toko méuh. Sajan geukeubah. Ék jeuet ureuëng nyan geumé-mé méuh sajan geuh, geuculok lam dompet ataupun geukeubah barangkapat. Geupakèk hana, sabab geuteupeue hareuem hana geupakèk. Geupike gobnyan meunyoe culok lam dompet jeuet, teutap han jeuet. Pakon han jeuet? Dalam kaedah nyang neupeugah lé Imam Syafi'i, "Ma haruma isti'maluhu haruma iqtina'uhu." Benda yang haram kita pakai, juga haram kita simpan. Kenapa? Yu'awwilu ilal isti'mal. Treb-treb cukup roh meupaké. Jadi nyan mé-mé binéh mon dua. Leubeh gét bék. Man ureuëng nyang ikat eungkien keu ureuëng agam. Na haleue geucong kok? Haleue. Tapi buet gobnyan hareuem. Geutupah peugét eungkien keu ureuëng agam, hareuem. Péng, cok ju, tapi buet desya. Ha, han jeuet nyan. Karena membantu maksiat. "Man a'ana ilal maksiat, fahuwa maksiat." Siapa yang membantu maksiat, maka itu maksiat. Bak masalah ureuëng keurija boh tinja bunoe, pakon man jeuet upah, memang hana gét geupajoh. Na dalil, Rasulullah jameun na geumeubeukam. Rasulullah neujak bak tukang beukam. Artinya, ureuëng cok darah deungon lungkée. Beukam ureuëng jameun kheun. Neusie kulét bacut, kulét luwa, geucok lungkée, geulayu, lheueh neulayu, neusie bacut, neucok lungkée kaméng ataupun lungkée kubiri, lungkée ubeut nyan, adakala lungkée barang-barang kapoh binatang, geutôb, lheueh geutôb, ka treb bacut, geupuem treuk. Darah nyan geupuem. Lheueh neupuem, darah nyan geuulée. Keujadian baroe jih bak masa droeneuh Rasulullah. Nabi neujak meubeukam. Lheueh neumeubeukam Rasulullah, ka beureh, ka neukheun lé ureuëng beukam, "Ya Rasulullah, nyoe ka lheueh." Gét, alhamdulillah, terima kasih. Semoga Allah Taala membalas kebaikanmu. Kan sekadar geuyue tok Rasulullah. Neucok péng lé Nabi, neujok keu ureuëng beukam. Lé ureuëng beukam neucok. Sama dengan ka jeuet bayeue ka. Ha, meunyoe han jeuet keurija bak WC, pakon Nabi geubayeue? Ha, artinya ada dalilnya.